Яра тхан кхозлагӀа да, вайна тӀера хьала кхозлагӀа да, Дашлакх хилла цуьнан цӀе. Дашлакхин цӀерах хилла яра. Цунна тӀера цуьнан кӀант Хьажа-Ӏела, иштта Ӏийна кху чу, тхан деда ву Хьажа-Ӏела. Иштта кхузара дӀабохийна бу. Дашлакхин цӀерах хилла кхин гӀала. Яра хьалха иштта 7 метр, лакхалла 7 метр хилла окхунна, шоралла иштта 7 метр, шуьйра а 7 метр еха иштта хилла яра гӀала. Двухэтажный а хилла яра цу хенахь. Буха иштта чу даьхни а лелош, лакхахь иштта шина этаж тӀе хьаьжаш, вехаш, иштта жилой помещение хилла. Яра хьалха ма-хиллара хьалатухуш ю оха, иштта жима йохийна галъяьлла а яра, иштта тӀемаш а, вай цӀе дӀадохийначу дуьйна дӀахьийна, цу тӀера жима галъяьлларг тӀера дӀа а яьккхина, цу тӀе ша ма-хиллара юхане хьалаюттуш, иштта хьалахӀоьттина дойла яра, чекхъяккха кхаьчна дохкуш ду. Первый этаж тӀе бухе шен чу хьаша да тӀеоьцуш, охьахаа вистхила иштта хир ю, второй этаж тӀе дӀавуьйшуш верг, иштта садоӀуш верг, цу тӀе хьала а волуьйтуш. Тхов тӀе ега шена хьалаваьлла шена охьахаана вистхила, чай мала, шена цхьа лекхо хьалаваьллачарна самукъане ма хуьлий, иштта и агӀо хир йолуш, лакхахь тхов тӀе сол, гӀан-тума а хӀоттийна шена цхьа лиш олуш Ӏен меттиг хир ю. Делахь яра меттиг вайн кхуза хьала мел вогӀучунна, кхуза хьала мел венарг, кхунах самукъа долуьйтуш, оха цхьа кхечу дуьнен чу кхаьчнарш санна, ша верг самукъа даьлла хуьлу. Ткъа кху гонахь яра Айсал олуш юрт ю, оха Галанчаш чу 10 юрт хилла, кхуза Акхбаса, Кхоьрга, масийтта юрт хилла кхуза цу хенахь. Оха 10 юрт Ӏийна болу галай. Ша верг вовшийн дӀаяхана, хьаялийна, шича, маьхчал гергарло долуш, хаза бертахь, хаза хьанал баьхна кхуза нах. Кху наха баккхийчаьрга а ла а дегӀана аса дуккха жима волчу хенахь. Кхуза хьалабахка, цу хенахь совет Ӏедало, оха Галанчожский районе нах хьала ца бахкийтина, тӀаккха иштта оха Галанчожский шайн хьалабахка шайн марзо йолуш, оха лахахь Рошни-Чу, Гихча, Шалжи, Яндик-Отар, Ермолки, оцу агӀор, оха Галанчожан улле йолчу меттачу охьахевшина шаьш кхуза. ТӀаккха хӀинца хьалабохуьйтур бу аьлла, цунах сатийсаш цу улле охьахийшина вай дайша. Кхуза хӀинца буьсана волу воккха стаг ахь валийчу хенахь кхуза, ша цхьа доккхачу эрга тезет веанаш санна велха а велхаш. Оха меттигах хаза нехан санна чӀогӀа бӀаьрг белхаш, иштта цхьа баккхий нах чӀогӀа, баккхий нах гулбеллачу меттачу со жима волчу хенахь, я лаьмнаш, я галанчаш йийца шаьш даьхна долу меттиг йийцар доцург, кхин цхьа а дийцаш, кхин кхидерг хьехош долуш, даима я меттиг йийцаш, суна дагабогӀуш болу баккхий нах иштта дӀабойла бу-кх. ТӀера иштта ши этаж ю, тӀера цхьа этаж иштта тӀера йоьхна яра. ТӀера йоьхна цхьа жима дӀаса а яьккхина, ша ма-хиллара. ТӀера тӀулг, бег, кхиъ тӀе а буьллуш иштта. Реконструкция эгна ду-кх вай иза. Хьалатухийна, хьалахӀоьттина дойла вай, тӀулг а кхузара шен хилларг дӀаса а баьккхина, юха тӀе а буьллуш, иштта юханехьа хьалахӀоттийна кхера, юха йина кхера юха. Къахьегаш кхуза вай гергара нах шича, маьхчаллах, вай гергара тайпана берш а, тӀаккха юха вай цхьацца гергарлонаш долуш берш а гӀо дан бохуш, яра болх тхо беш долчу хенахь ша-ша гӀо дан а вогӀур вара аьлла, гергара нах, накъостий хьалабаьхкина, царна болх беш дохкуш ду. Первый этаж чу гӀолла хьалаболуш, ламехиг болуш бу кхунна, на второй этаж. Третий этаж, лакха тхов тӀе, тӀехьа хьалаволуш, ламехиг болуш, двухэтажный гӀала ю кхера. Тхан дай вай цӀе дӀадохадош хенахь, кхуза дӀабигна бу. Тхан деда, тхан денана, тхан девежарий кхуза чуьра, кхуза баьхна, Ӏийна, кху меттаче лелла меттигаш ю ерш. ХӀинцалц кхуза тӀе ван некъ хӀума а боцуша, кхуза гӀаш а иштта хьалаван хала хуьлура кхуза. ХӀинца машенца хьан тӀе вало кхуза, тӀаккха стройматериал тӀе яа машенана, некъашна паргӀато ю кхуза. Тхуна тхан дай баьхначу метталче. Тхан чӀогӀа самукъа а долу кхуза, боккха а бу яра, я ницкъ кхачар, яра тхоьга яяларна чӀогӀа даккхий деш ду-кх тхо. Уггар коьртаниг тӀебогӀуш болу некъ бара кхуза, эшаш хӀинца 7-8 метр шуьйра некъ бу кхуза хьалабиллина. МиллагӀчу агӀор хьалаван, тӀаккха болх бан белхалой валахь, стройматериал ялахь, хьалаьхьаш, чӀогӀа оцу хӀуманна чӀогӀа паргӀато яьлла, оцу хӀуманна къаьстина чӀогӀа самукъадаьлла ду тхо. А яра ша яра меттиг а тхан дай баьхна, тхан бух бу яра. Ша дешнаш царна ала лур дац, чӀогӀа кхунах самукъадаьлла, кхунах я болх беш хенахь самукъадаьлла ду-кх тхо, хӀунда аьлча тхан дай баьхна йолу меттиг а шен сийлахь ю, тхуна сийлахь меттиг ю кхера. Тахана кхуза тхо вай болх беш ду аьлла шайна хезчу хенахь, тхуна со гӀо дан вогӀур ма вара аьлла, хьабогӀу гӀо деш, дуккха а вай вежарий бу гӀо деш. Царна Дела реза хуьйла, элча реза хуьйла, шайн устаз реза хуьйла аьлла, луур дара суна. Тахана хала болх бу, и тӀулг а, бетон кхега, оха ломан царний чӀогӀа хала ду, вай цӀахь санна атта ца хуьлу и белхаш бан, тхайга дан а лур дацара яра, тахана окхара а тхуна гӀо а деш. Хаза несан чӀогӀа, хаза бертахь, самукъа долуш. Иштта хаза бертахь дохкуш ду тхо, кхарна Дела реза хуьйла аьлла луур дара суна. Я 2,70 высота, 2,52 этаж. Вай кхуза хьаладаьхкина цхьа кӀира а ду. ТӀаккха оккхуза я тӀулг лело хала делахь а, я гӀала хьале гӀерташ дохкуш ду, вай дайх йисина гӀала ю яра. ТӀаккха Галай тайпанах болу вежарий, боцурш хьа а богӀуш, кхуза куьг а тухуш, кхуза гӀо а деш, хаза нехан санна доккха дакъа а лоцуш, тхуна гӀо деш бу кхузахь. ТӀаккха яра вай истори ю вай, вай Нохчийчу вай истори лар ца йича, вай истори ларъян кхин саг а вац. ТӀаккха дехьара махкара, сехьа махкара берш вай истори ларъян вайна саг а вогӀу вац. Дела реза хир, Дала диканца бекхам бойла ала лур дара вайна. ТӀаккха цхьа мало а йоцуш, хьабаьхкинарш хаза нехан санна къахьоьгуш бу кхуза. ТӀаккха цхьа кхуза алапа хӀоттиний, я иштта цхьа баьхкина бац кхуза нах хьала, Дела ший дуьхьа хьала а богӀуш. Вай дайх дисина долуш дерг дац, иза восстановить дан гӀерташ, кхуза хьадаккха гӀерташ, кхуза марзо а йолуш, кхуза чам а болуш, иштта хьа а догӀуш, къахьоьгуш ду-кх вай Дала мукъалахь, Дела ший дуьхьа. Кеста открытый, Дала мукъалахь, открытый а хир ю, хаза хьеший а кхойкхург бу. ТӀаккха яра меттиг тӀаьхьа хьалха ю Дала мукъалахь, кхуза хьабогӀу, хьай хьавогӀуш волу хьашана тӀе ван, тӀелаца а меттиг а кечбеш, иштта къахьоьгуш дохкуш ду-кх вай Дала мукъалахь.